de am eu perfformiad o maint yn dwedyd. Chi gystadlu yr wythnos yma, a mae'r ymateb bob nos wedi bod yn ardderchog. Rwan y wobr heno ydy tocyn i bedwar i Barc Oakwood yn Sir Benfro. Bore fory ar S4C, mi fydd Catherine Ayres yn cadw cwmni i Eleri Siôn, a dyma'r cwestiwn. Ym mha gyfres yma Catherine Ayres i'w gweld? A, tipyn o stad, B, round a round, ec, cowboys ac Indians. Mi fydd yn...